Media person no hambai. Tini chwng ro phaimi Piplasora ni, Piplasora BC ni keha para, Bongsul hinwi bo Bongsul o chini ayung keha Surendra Reang boni no lai thanai Brihaspatibar o kham thangmi. Mamkhe chini borok rok ba chuya kaya, aboni karone bo duima problem bar bar chini borok rok face khe tongo. But chini bo sub zonal chairman Bromnam Tosiram Reang, tre tongo chini Piplasora BC ni chairman Bhuban Joy Reang, Brwi Mthori Hogra, Gimirung Reang, jang Krishno, jang Warrior, jang tong tre keha leader Bikash Rupini, tang toni je Khokon Tripura, YTF ni district, chwng joto milaiye bono keha help khini phaimsei, bole kuno political agenda wngya, bo khe tre keha borok, borok khe tre borokno help chubamusei, khe ang chwng tre tao, boni pore chwng BDO sir bai, tre SDM rok bai chwng kwrwnglainai, boni je khotipuron de officially mai de maino, aborok tre chwng sakthai tongo, BDO song bai bo chwng kau salainai, jang tahsildar bai bo kau salainai, sorasori chini Bromnam Tosiram ni twidulmul bai no chwng tini bungno mairung, erpore jang tuk rok, kombol rok riphai ha, khe bong keha bipodo klaimo bai chwng phaini no bwskango bo chwng tre bo Longkayotma, Ostro Damsora, Jampui, be jaga bo osubida klai khe chwng bui bui ma thang tongo. Khaksa ha. Ayungni mung se? Surendra Reang. Tei para bo khe? Bo khe Cherai para. Boni nok kham tham klai? Ani nok khe bisibar horni 2ta. Mangwi khamni siya? Are siya khe chimon somoi oro ba. Nangno hogra rok official rok le phai de nai phai, officer rok? Officer rok le phaiya kho. Je fire service ma phai. Tini nangkukma le bekhe ma tongla, nang nangkukma? Oh, khaksa ha. Bro le majak tei officer rok le ja khoti puron khano ni le. Khoti puron le unmani to ake ase ase no sapai maya, jemo 3 lakh twi rok ni sabi khoti tha. Ikhe nani document lekha potro bo khampai tham? Document bo khampa. Bari khe tini media person no hambai ma rio. Tini ro chwng phai sok phaiha chini mama nukhungo bipodoni somoyo Piplasora Gausobani Cherai para o. Oro ani loge o tongphaio chini North District ni District President Khokon Tripura, akhe chini Region Committee ni TWF ni President tongo, Gimirung Reang, akhe chini ro Monitoring Chairman Bhuban Joy Reang pho tongo. Abo dei kheno chini party ni koyek jona YTF bai khe chwng phaiye ro chini mama Surendra Reang boni khokchimo jorao bo thangnai 15 tarik bisibar hor mutrwi thang tongmo jorao ma bai kham pho siya hiye bagra ni khuding khnao. Current bai de kham ha thapha hor de chwng ha pho siya. Horni antaso 2ta somoyo khaima thang mungha mai rwya bo uklogo nukmai nai. Rikang chungkang document mairung mai kha mungha bo kwrwi aro mo pandao chwng SM Maharaja ni warriors wngmo dingyo jesa suyok chukmo ding khe chwng joto bai khe phaiye samung hamani bang kelongya abo tini yo mama no riphaimsei ang bo ye chwng Maharaj ni je samung dei joto no nangkhuk laima tei khe tre khe chwng chuba laima chwng joto as a Tiprasa chwng thangha khe tong lainai, bini je ideology no twiye no chwng tini yo ro khokchwiye khokwi tongmo somoyo akhe bo kwchangmani jorao chwng bo kumbol rok samung ha tuklok rok akhe bo mairung sasuri phaimano akhe bwskang somoi pho bo dei kheno chwng nangkhuk lainai tre khe ani somoi hamya jora pho kaham jora pho aroni tre kokma kokno san thang siya akhe bwskango chwng joto no bai thang tongma panda kabuye bo thaitini kok rono pariha bo bagra ayuk lak tongo. Kabo tulo pa khampai na kabo tulo.